Oke, terima kasih buat teman-teman dari Gunawan Putra. Oke, selanjutnya ya kami panggil yang pertama Sairoja. Sairoja ada, monggo Sairoja merapat. KBC 88 Wijaya Group. Kaji Aris. Saroja KBC 88 Wijaya Group sama Kaji Aris, monggo. Saroja, monggo Saroja KBC 88 Wijaya Group sama Kaji Aris.
Oke, foto dulu dari teman-teman komunitas LDNC KDPM. Oke, foto dulu. Plakatnya kak apa? Udah. Malbar. Oke. LDNC KDPJ Malbar. Oke. Terima kasih Pak Kopah, tinggal sedikit sebelum mau habis, teman-teman yang belum naik ke panggung.
Oke, dilanjutkan. Selanjutnya yang belum kami panggil, yang pertama CCTV Sidoarjo, CCTV Ulam Coy, Wangi Alam, PSTT Jam Sudah, Karya Lombok. Sekali lagi CCTV Sidoarjo, CCTV Ulam Coy, Wangi Alam, Karya Lombok. Silakan naik ke panggung. Oke, panggung silakan Pak boleh. Ini Pak boleh, Pak boleh. Nah ini teman-teman ini yang sudah dari CCTV mungkin mau Karya Lombok, monggo request. Mohon untuk semua artis Siang, Amanda, Lady Aprinda, Nina Duwina, Tari Yovanda, Lulu, Farida, semuanya untuk bisa mendampingi teman-teman polo-polo driver. Oke, sekali lagi kami ucapkan terima kasih yang luar biasa buat seluruh komunitas truk yang menghadiri dan juga komunitas pickup yang menghadiri acara pada hari ini. Monggo dilanjut Pak Kolek. Wis tak kono. Wis lah bos, aku mau bos. Pak anu. Kali pare apa jare awakmu bos? Oh tenang ae oke. Apa kabar sih? Bencana